Gloria al Señor. Demos una alabanza a nuestro Dios. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Tomen asiento un momento, hermanos. Gracias le doy al Señor, primeramente, que nos da la vida y que nos da la oportunidad de seguir de triunfo en triunfo con la ayuda de nuestro Dios. Amén. También saludando en esta noche al comité de los jóvenes, a los hermanos de la congregación de Santa Clara, que están compuesta por hermanos de diferentes localidades, pero que nos congregamos a alabar su nombre cada día que el Señor nos bendice y nos provee la salud. Amén. En esta hora también saludando a las visitas de una manera muy especial. Hay visitas adolescentes, visitas jóvenes, gracias a Dios, que están con nosotros, y qué bueno reunirnos para lo mejor. Amén. Tal vez en este momento hay una reunión social, no solo cerca de este lugar, sino también en muchas partes del mundo, y también inclusive ha habido muchas fiestas en nuestros hogares, en nuestras casas. Pero no hay mayor fiesta más importante que la fiesta que se le da al Rey de Reyes y Señor de Señores, nuestro Dios. Amén. Es la fiesta más importante que puede existir en la vida del hombre. Por lo cual en esta noche vamos entonces a darle el debido momento que hemos llegado, que es escuchar la palabra del Señor. Amén. Vamos entonces a entrar en esta parte importante, por lo cual le voy a invitar que un momentito nos olvidemos de lo que tal vez quedó pendiente en nuestra casa, tal vez la preocupación que tiene. Un momentito, sáquesela de su mente y concentrémonos en este lugar para escuchar la palabra del Señor. Tenga la bondad, póngase en pie. Vamos a abrir las Escrituras, aleluya. Capítulo 22 de Génesis vamos a leer. Aleluya. Génesis capítulo 22. Vamos a leer en el nombre del Señor Jesucristo. Gloria al Señor. Capítulo número 22 del libro de Génesis. Leemos en el nombre del Señor. Es el primer libro de la Biblia. Vamos a ubicarnos en este texto. Amén. Gloria al Señor. Mientras vaya encontrando, vaya confirmando con una alabanza al Señor. Amén. Gloria al Señor. Bueno, escúcheme si no tiene a su mano tal vez su dispositivo. Amén. Dice así, vamos a leer juntos. Dios ordena a Abraham que sacrifique a Isaac. Aconteció después de estas cosas que probó Dios a Abraham y le dijo: Abraham. Y él respondió: heme aquí. Y dijo: toma ahora tu hijo, tu único, Isaac, a quien amas, y vete a tierra de Moriah, y ofrécelo allí en holocausto sobre uno de los montes que yo te diré. Y Abraham se levantó muy de mañana, y enalbardó su asno, y tomó consigo 2 siervos suyos, y a Isaac su hijo, y cortó leña para el holocausto, y se levantó y fue al lugar que Dios le dijo. Al tercer día alzó Abraham sus ojos y vio el lugar de lejos. Entonces dijo Abraham a sus siervos: esperad aquí con el asno, y yo y el muchacho iremos hasta allí y adoraremos, y volveremos a vosotros. Y tomó Abraham la leña del holocausto y la puso sobre Isaac, su hijo, y él tomó en su mano el fuego y el cuchillo, y fueron ambos juntos. Entonces habló Isaac a Abraham su padre y dijo: Padre mío. Y él respondió: heme aquí mi hijo. Él dijo: he aquí el fuego y la leña, mas
¿dónde está el cordero para el holocausto? Y respondió Abraham, Dios se proveerá de cordero para el holocausto, hijo mío. E iban juntos, y cuando llegaron al lugar que Dios le había dicho, edificó allí a Abraham un altar y compuso la leña, y ató a Isaac, su hijo, y lo puso en el altar sobre la leña. Y extendió Abraham su mano, tomó el cuchillo para degollar a su hijo. Entonces el ángel de Jehová le dio voces desde el cielo y dijo, Abraham, Abraham. Y él respondió, heme aquí. Y dijo, no extiendas tu mano sobre el muchacho, ni le hagas nada, porque ya conozco que temes a Dios, por cuanto no me rehusaste tu hijo, tu único. Palabra del Señor. Aleluya. Vamos a orar que Dios sea dándonos la palabra necesaria para esta noche en nuestros corazones. Amén. Voy a invitarle a la hermana Cristina que dirija esta oración. Soberano Jesús, Padre Celestial. Bendito Jesucristo, Padre Celestial. Soberano Dios eterno, Dios de poder, Dios de autoridad. En esta noche estamos delante de ti, Señor, para adorarte, para exaltarte, para honrarte, mi Dios bendito. Oh Señor Jesús, hemos llegado hasta ti, Señor, con nuestra vida. Solo usted conoce nuestro corazón. Solo usted conoce nuestros pensamientos. Solo usted conoce, Señor, cómo llegó cada hermano, cada pareja, cada joven, cada adolescente. Solo usted y solo usted, Dios de los cielos. No hay nadie que tenga el alcance que tú tienes sobre la humanidad. No hay nadie que pueda leer nuestros pensamientos. No hay nadie como tú que pueda transformar nuestras vidas. No hay ninguno fuera de ti. Y por eso clamamos que usted hoy nos dé palabra del cielo, palabra viva, palabra fresca, palabra nueva. En esta hora alguien será que puede levantar su voz y decirle, yo te necesito en esta noche. Mi vida necesita de tu gloria. Mi corazón necesita de tu presencia. Yo no sé si usted vino tal vez por la leña, tal vez por el fuego físico que mira aquí, pero alguien ha venido con una necesidad más grande que esa. Para alguien esta noche es determinante para vivir, para alguien es determinante en su hogar, para alguien es trascendental tomar una decisión, pero hay poder en el nombre de Jesús, que Él trate en nuestros corazones, que Él vivifique nuestro espíritu y nos llene de su gloria, y nos llene de su gloria, y nos llene de su gloria, porque este es el pueblo que Él ha escogido para la alabanza de su gloria. Apláudale con todo el corazón al Señor. Abre tu boca y glorifícalo a Él. Santo eres, Señor, Dios Todopoderoso. Hoy trata con mi vida. Hoy trata con mi vida. Hoy trata con mi vida. La baracita, la baracita. Trate con su pueblo, bendito Jesús. Habla mi necesidad. Oh Señor Jesucristo. Aleluya. Diga gloria a Dios. Tomen asiento, hermanos, en el nombre de Jesús. Hoy en un culto de fogata, gloria al Señor. Vamos a hablar en esta hora con la ayuda del Señor. El tema, he aquí está la leña y dónde está el cordero. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Bueno, estamos en una fogata espiritual y qué bueno mirarlos
y qué bueno estar usted y yo en esta noche, en este lugar. Quiero decirle en esta hora que hablar de una fogata no es hablar solamente que qué es lo que están haciendo hoy, que eso yo no he escuchado, que eso tal vez no he visto. Pues acabamos de informarle a través de las Sagradas Escrituras que sí se han hecho fogatas en el contexto histórico de la Biblia. La palabra del Señor nos habla de un momento trascendental, atienda en el nombre del Señor, donde Dios escogió a un hombre. La Biblia dice en el versículo 1 que leímos: aconteció después de estas cosas que probó Dios a Abraham. Dios llamó a un hombre llamado Abraham, y a este hombre lo llamó, ¿para qué? Para que este hombre cumpliese una función importante para la humanidad. Esa función importante para la humanidad fue aquella de ser el primero en creer a la voz de nuestro Dios. Fue el primero después de muchos que habían renunciado a la voz, a la palabra del Señor. A muchos se les comparte también el Evangelio y muchos rechazan la voz de Dios. Muchos le llegan a compartir la Biblia y llegan tal vez a su hogar y le dicen: queremos hablarle de Dios. Y dice: no necesito, dice, yo también creo. Pero muchos lo dicen, y si hay alguien aquí, le ruego que me disculpe también, pero Dios quiere abrirnos el entendimiento. Dice: creo en Dios, pero con sus acciones hace todo lo contrario. Tal vez cree en Dios, pero no ama a su amigo, no ama a su hermano, no ama a su prójimo, pero dice: creo en Dios. Pero la palabra del Señor, en cambio, nos muestra que Dios no amó solo a los amigos. La Biblia dice que Dios amó al más vil pecador, porque de tal manera amó Dios al mundo, que ha dado a su Hijo unigénito, para que todo aquel que en Él crea no se pierda, sino que alcance la vida eterna en Cristo Jesús. Esa es la diferencia. Dios siempre llamando a hombres y rechazaron, pero ahora se llama uno llamado Abraham. Este Abraham, hermanos queridos, es conocido, escuche, como el padre de la fe. Este Abraham más adelante también sería llamado amigo de Dios. ¿Y por qué le llama a alguien usted amigo? Amiga. Usted tiene amigo en el colegio, usted tiene amigo en el trabajo, usted tiene amigo en el barrio. ¿Por qué le llamamos a alguien amigo? ¿Por qué? ¿Qué dice? Eso, trabaje. Porque ya es de confianza. ¿Por qué? Porque ya es de confianza. Eso, porque usted le cuenta cuáles cosas están sucediendo en su vida íntima, personal. Dios también le llamó a Abraham, ¿sabe por qué? Porque también le estaba contando lo que iba a hacer con la humanidad. ¿Sabe a quién le contó Dios que había de destruir Sodoma y Gomorra? No le contó a todos, yo también creo en Diosito, no. Dios le contó a uno que estaba en intimidad con Dios. Y ese que estaba en intimidad con Dios era Abraham. Muchos podemos tener hasta la Biblia, pero Dios habla solo a los que están en intimidad con Dios, a los que oyen su palabra. A muchos ya hablamos el día jueves con la hermana predicadora, cómo acercarnos a Dios. Aleluya. Y decía la hermana que predicaba: hay que orar, pero a muchos no les gusta orar. Hay algunos que le enseñaron también que hay que leer la Biblia, pero algunos no leen la Biblia, pero están aquí en este culto. Pero dicen: yo también soy amigo de Dios, pero eso es mentira. Porque la amistad que usted tiene con uno, y esa amistad que tiene con ese es especial.
¿Y por qué es especial? Porque esa persona tiene una intimidad con usted. Dios también le quiere revelar algo, pero aquel que se mantiene en intimidad con Dios, en aquel que cada día busca agradarle, en aquel que no le importa lo que diga mi familia, lo que diga el vecino, lo que diga el lugar donde vivo. A mí me interesa que Dios le diga a mi corazón cuánto yo debo agradarle a Él. Aleluya. Entonces es diferente, no es como nos lo han pintado. Abraham le llamó, pero antes de Abraham podemos hablar de muchos. Podemos hablar inclusive de Adán y de Eva. ¿Y qué pasó con ellos? ¿Qué pasó con ellos? Dios los echó fuera del huerto del Edén. ¿Por qué? Porque desobedecieron. Y si yo pregunto aquí, ¿quién no ha desobedecido a Dios? Dijera, yo he desobedecido. Dijera, yo también, y yo también. Pero quiero decirle en esta hora que el Señor sí tiene hombres que están dispuestos a obedecer a su palabra. Y aquí estamos algunos que queremos obedecerle a Él. ¿Cuánto le glorificamos a Dios? Queremos obedecerle, no al pastor. El pastor no le impide que usted haga lo malo, no. El pastor le enseña que está mal. Hay algunos que no están aquí, están haciendo lo malo. Y no es que, ¿y por qué no está aquí? Es que el pastor no obliga. Es una opción que cada uno toma. Por eso en esta hora, querido hermano, qué bueno que hoy querramos ser como Abraham. Querramos ser ¿qué? Amigos del Dios Todopoderoso. De una fuerte alabanza al Señor. Escuche, Dios le dijo a Abraham, le habló. No sé si entiende la dimensión de esta palabra. Dios le habló a Abraham. ¿Y qué le dijo a Abraham? Heme aquí. Abraham respondió a ese llamado y le dijo, dime, Señor. Y le dijo el Señor, usted ha escuchado esta palabra, pero vamos a entenderlo un poco más. Le dijo, toma tu hijo, toma tu único hijo, al que amas. ¿Y qué le pidió que hiciera? Y pidió que lo sacrificara. Y pidió que se lo diera para él. Si alguien entiende esta palabra, muchas veces Dios nos pide muchas cosas nuestras. ¿Sabe qué nos ha pedido el Señor? Nos ha pedido que nosotros le entreguemos la vida al Señor Jesucristo. Dios nos ha pedido que dejemos lo malo y venga, sírvame. Esas amistades que tiene no te va a convenir, ven, sírveme. Escucha mi palabra. Pero alguien lo toma por el lado negativo y dice, no, es que a mí lo que me invitó fue el hermano pastor. A mí me invitó mi amiga Soraya, a mí me invitó la vecina Orfita, a mí me invitó la vecina tal, mi tía tal, mi abuela. No. Quiero decirle que Dios antiguamente hablaba, atiéndame, por una voz, hermana Georgina. ¿Por qué? Porque aún no existía documentos de su palabra. Pero hoy, ¿por qué ella no habla a través de una voz del cielo? Porque el ángel también habló con una voz desde el cielo. Porque ahora Dios ha dejado su palabra. Porque ahora ya Dios habla no a través de una voz, sino a través de la Santa Biblia, que es la palabra de Dios. Alabanzas al Señor. ¿Por dónde nos habla Dios? Dígalo, ayúdeme. Por la Santa Biblia. Si usted cree en la Santa Biblia, usted escucha, está creyendo a la voz de Dios. Bueno, si usted no me creyera, está bien si es que yo no tomara la Biblia y yo le estuviera de acuerdo. Bueno, no me crea. Pero cuando yo tomo la Biblia, entonces quiero hoy decirle de parte de Dios, esa es la voz de nuestro Dios. ¿Cuántos creemos que es la voz de Dios, amados hermanos?
¿Cuántos creemos que es la palabra de Dios? ¿Cuántos creemos que esa palabra nos cambió? ¿Cuántos creemos que esa palabra tiene vida? ¿Cuántos creemos que esa palabra está llevando nuestro hogar hacia la vida eterna? ¿Cuántos creemos que el cielo y la tierra puede pasar, pero la palabra del Señor, esa no puede pasar? Yo no sé si alguien lo cree, yo lo creo en esta noche. Aquí hay palabras de hombres que van y vienen. Hay escritores de renombre. Hay escritores que tienen libros, frases aparentemente muy sabias, atiendas, sapienciales. Dice esa frase, me sorprende, wow, impacta. Pero cuando toma la Biblia dice, no, eso no, dice, mejor el libro de Nietzsche, dice. El libro de Robert Fisher, y toma un libro y lo lee, también lo leemos. Pero no hay libro más importante que este libro que se llama la Santa Biblia, palabra de Dios. Amén, diga gloria a Dios.